aseno, keyf ey keno. Û bi ena şekil temaşayê Homê xwu keno. Bi çimanê xwu Homê xwu vîneno, temaşa keno. Di neşe do. Çimkî Homay ci ra hes keno, selam ci keno, merheba ci keno, vano êro aw xizmetî tu mi rê kerdo, hinî xizmet tu ra xelisîyo, îbadet hîn tu ra nêwazena, çîk tu ra nêwazena, êr ti se kenî tu xwu bike, zerrê tu çi wazena tu rê vêrê emrî kul mi dest o, inka ez emrî kul dana tu, ti çi biwazî hinî beno, hinî çîk mi ra mewaz. Ti çi biwazî beno, ti merg tu rê çin o, tu rê hon, nêweşî, nuqsanî, kêmasî, huzn, keder, zur, zulm, çîk hinî çin o. Ti daîmî di yew zewqî, yew sefakî, emrê tu nêqedîyeno. Umrê tu daîma zê xwu, nê rojêkî aver şino, nê rojêkî apey şino. Ene bi ena şekil Homay Teala, temaşa Homay Teala nîmetanê xwu ci rê vono. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها. Rîyê ey aro toz top, her guret xerteno. Rî bî sîya, fekî pas guret û çimî çot bî, fekî çot bîyo. Geweno çîyo, yew pîsêk sîya bîyo, boyêk pîs. Bi ena şekil o zano yew felaketêk zaf pîl vernîyêno, çira cehennem. Felaket pîl vernîyêno. Inka wurişt û amo huzur Homê, yew felaketêkî pîl vernî de esto, Homay tede qal nîkeno. Homay nîyano ci ra, şefqet, rehmet ci rê nîkeno. Ena roj esto, gere însan Homay Teala va ena ziwa haletan bizono. Bi ay, bi goranê ena hal wa xwu biko layîq rehmetî Homê. Wa temamî kar kesbî xwu, xayê xwu wa nîkiro dinya. Dinya şina, wa dinya şina, çîk şi fayde nîno. Lakîn axiret nîşino, baqî yo. Ina ay ra temamî kar û kesbî xwu, arzû û emelî xwu, xebatê xwu pê mend biko. Wa axiretî tu jî bibo. Çira? Êr vernî axiret dinya esto. Eno dinya fanî ya, peynî de axiret esto baqî. Eno yew wext eger şêro cehennem, va yew heyatêk tu rê esto. Ti nê merdê nê gonî. Eno şo felaketêk ebedî yo. Daîma roj an bi an ezab zêd beno. Kêmasî zêd, ezab zî nêvirazeno. Ina ay ra gere merdim îtîqad bi in halan bikiro. Xwu in halan ra xwu bixelesno, bieşko zê vatişî şeytan nêkiro. Bieşko zê vatişî ehlî şeytan nêkiro. Çimkî tabî şeytan îs însan î. Lakîn bi xwu însan î, tu vînenî, wî zê tu yî. Lakîn temam şeytanîyet, temamî vatişî, fêl û herekat, sekene pêr şeytanîyet, felaket o. Ina eno felaket şeytanîyetî xwu jî bi tu dano kerdiş, tu xapîneno, keno zê xwu. Ina ay ra gerek mumin, heçî merdim ku şeytanîyet tede bibo, gerek ci ra biremo. Çira senî ma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ma hifz xwu kenî şeytan ra, şeytan ra remên. Gere aw tabiî şeytan, gere ma hifz xwu bikî. Yi ra, yi ra daha zaf ra. Ina ay ra inka ina wezîyet esto. Homay Teala şima rê rindî, yanî îhsan kerdo. O ina, manê ina rindî a şima keno layîqî rehmetî xwu, keno layîqî cennetî xwu, keno layîqî xizmetî dînî xwu, keno layîqî nusretî dînî xwu. Ino wezîyet do şima, eger şima biwazî dewam bikin, wezîyet şima rê miyeser beno. Û şima vînenî. A roja heta êr min wezîfe guret xwu ser. Ini wezîfeyê daîmî mi guret xo ser. Ini wezîfe de dewam kena. Şima jî vînenî. Hecî çî ki mi şima rê vato. Heta enka eksî nêvirazîyo. Sir nêbîyo sir. Homay Teala dinya jî daw şima. Şima çiqa mi dima bêrîn, vatişê mi xwu di biyarî ca, dinyê şima zêd beno. Şima ha vînenî. Hecî kamo vatişê mi kerd, mi dima amo dinyayê zêd. Wela enka ço çin o va mi vatişê tu kerd, ez bîya perîşan bîya, sefîl bîya, felaket amo mi sare, çin o şikir. Ma zê tu kerd, ma kê xwu xerepna, ma kotî felaket, musîbetan, çin o. Sewê çi kam nîkerd, wu kot felaket, musîbet. Ene şima ene vînenî. O ene jî gerek ez dewam bikirî. Eger şima bikî, înşallah ino wezîyet dewam şino sare. Yanî çi Homay Teala hem dinya dano şima, hem axiret dano şima. Ez çî ki zerar bido, ziyan bido şima, şima rê nêvana. Ana bikiren yo bînan çî mi çî nêvato çîk. Verê nîzamê, nîzaman biresnê, şi a bikê, a mi nêvato. Ez şima, şima çi, şima çi, ez vana emrê Homê nefsê xwu de biyarê ca. Emrê Homê di kîyan kê xwu de biyarê ca. Muamilê cînîyan xwu de emrê Homê biyarê ca. Muxalif emrê Homê mekirin. Di tutanê xwu de emrê Homê biyarê. Zê Homê bi tutanê xwu ro, cînîyan xwu muamile bikirî. Xilafê emrê Homê, bi şeytanîyet bi cînîyanê xwu ro, bi tutanê xwu muamile mekirin. Ez vana di milk û era çî ki Homê daw şima zê Homê binefiqnê. Muamilê Homê çi emir muamile kerd û ew muamile di erazî milkê xwu de biyarê ca. Enê vana zobîn, enê jî kar menfeet reseno şima. Ma zobîn nêvanê biadilnê ay, biadilnê ay, biadilnê ay. Enê ca ay, ca verdê, enê ca verdê, enê gure bikî, ma şima çi ken nêvanê. Çi bidê ma, ma bixebitî, mi rê xebirê ma yê vato. O îhtîyac mi jî ma o çin o. Enê ay ra gerek şima manê enê bizonê, dewam bikirê. Vato şima rê her wext vato di eno xusus, di ena şekil mi dima bêrê. Eger şima mi dima bêrê, Homa saadet selamet dono şima. O daw şima vînenî. Ena ez vana, tikî qabî yo dostayêkî şeytanîyet, qabî yo menfeetêkî şeytanîyet, qabî yo menfeetêkî hewa û hewes, mi ra mebisîye. Mevacê eno baş xewa û baş xewa. Tu wextê bisîye Homayî hîn çî kirdin, çî tu ra nêdano tu. Res û mes û ayna çîk şima çîk nêvirazê. Hes û hûn kam o? Çîk nêvirazê. Şima vîno heta enka şima kam ra yo faydeyêkî bîyo? Kam şima rê faydeyê viraşto, saadet selametî şima waşto? O saadet selametî şima de xizmet kerdo, ezîyet mehnet û